Bonjour à toutes et à toutes, on se retrouve aujourd'hui pour la bêta de Monster Hunter Wilds. Alors la vidéo que vous voyez là tout de suite, c'est une vidéo que j'ai record ce matin, là je vous parle, il est genre 17h, ouais 17h moins 10. Je les record ce matin, je pouvais pas parler parce qu'il y avait du monde chez moi, donc j'ai tout record sans le micro. Donc ça sera du sans commentaire, je vais pas parler tout le long de la vidéo. Vous me voyez sûrement créer mon personnage, j'ai skip le début de l'histoire là. Donc, je voulais vite fait parler. Je vais vous mettre comment ça s'appelle, le temps à l'écran si vous voulez juste voir l'histoire sans moi qui parle. Sinon, je vais parler un peu là pendant 2-3 minutes. Alors, déjà mes impressions sur le jeu, déjà pour mon PC, j'arrive à le faire tourner, mais vous verrez plus tard que pendant quelques cinématiques, quand le jeu devait load quelques assets. Vraiment beaucoup d'assets, mon PC commençait à tanker un peu, le jeu commençait à galérer, donc ce que j'ai fait c'est que j'ai rien fait en fait. Alors ça a lagué pendant les cinématiques et ça a lagué pendant, alors certaines parties de la chasse, mais c'était assez rare ça. La chasse en elle-même, le gameplay est est assez bien, enfin très, je suis pas sûr, mais il a l'air beaucoup mieux optimisé que le village. Le village, lui, par contre, les hubs de 100 personnes, ça a détruit mon PC, je te jure, je tourne à 15 FPS là, dans le jeu. À part ça, c'est surprenamment mon PC tient le con. Alors, j'ai les specs de mon PC, je vais vous dire ça vite fait, les specs que le jeu m'a affiché. Je les ai screenshot, voilà. Donc, AMD, alors c'est pour vous dire puissance relative à ce que j'ai expériencé, mon PC il fait quoi. AMD Ryzen 5 5600X X 6 core processeur, 16 Go de RAM, Nvidia GTO GeForce RTX 3050. Et voilà. Donc il y a des chances que j'améliore un peu tout ça. Que je vais sûrement passer à une 4000. Je vais sûrement pas améliorer mon processeur. Vu que ça a pas l'air d'être lui le problème. Ouais, parce que même dans les... Ils ont sorti des trucs recommandés, avancés et ultra pour la bêta. Et le ultra recommandé et avancé, ils donnent les mêmes processeurs. Donc je pense que surtout la carte... Or j'y connais rien, j'y connais rien du tout. Qu'on soit d'accord, je suis pas là pour donner des conseils, j'y connais rien en PC. Juste, du coup, je pense que c'est la carte graphique qui va faire le plus qui va faire le plus gros taf ici. Donc ce que je vais faire, c'est que je vais sûrement attendre le Black Friday et encore claquer la moitié de mon salaire dans cette merde. Pour pouvoir jouer à Monster Hunter comme ils font. Alors à part pour ça, là du coup c'est la première quête. C'est pas la première fois que je joue au jeu, j'ai déjà fait cette quête pendant la Paris Games Week. Donc si vous voyez que je sais jouer marteau, c'est pour ça. À part ça, le jeu, je suis vachement satisfait. À l'heure où je vous parle, j'ai déjà tué Redo 2-3 fois avec des armes différentes. Bon, c'était des quêtes assez longues, je vois les gens ils le tuent en 8 minutes, moi je suis là avec mes quêtes de 23 minutes. Sinon à part ça c'est très amusant, bah là j'ai Chatakabra est un peu pourrave. Enfin, quand je veux dire pourrave, je veux dire il est pas fort du tout. Juste aussi le personnage que je suis en train de créer, là je vais le dégager, j'ai passé genre 1h30 à créer ce personnage pour au final le jeter en créer un complètement différent. J'étais pas fan de la forme de la tête que je lui ai donnée, ni des comment ça s'appelle des décorations que je lui ai mises. Donc ce personnage sera pas un personnage qui va rester. Déjà je sais même pas si je vais garder le même personnage entre la bêta et le jeu final. Je vais sûrement regarder quelques personnages en ligne et juste récupérer le personnage de quelqu'un et changer 2-3 trucs. À part ça, du coup, pardon, petit aparté c'était. Le gameplay, je m'amuse beaucoup, Redo est vachement drôle. Alors je l'ai éclaté au marteau. Du coup ça m'a donné la confiance, j'y suis allé à la grande épée, il m'a mis un peu la misère, mais c'est passé. Je vais jouer encore un peu pas mal, j'ai l'intention d'essayer de tuer Redo avec chacune des 14 armes du jeu. Bon, peut-être pas le Heavy Bowgun et peut-être pas la corne de chasse. Parce que j'ai encore des mauvais souvenirs de la corne de chasse là, après cette quête de l'Apex Diablos que j'ai fait au dernier épisode sur Rise. J'ai presque pas envie de regarder cette arme plus jamais. Et je suis pas en train d'insulter votre arme, c'est juste qu'elle est pas faite pour moi. Ce qui est un peu dommage parce que je la jouais un peu en seconde génération, c'était drôle. À part ça, j'ai pas joué énormément d'armes, donc juste marteau et grande épée.
Et du coup, je vais continuer. Je vais sûrement vous sortir ma première chasse au Redo qui s'est foirée d'ailleurs. J'ai vu dans une vidéo YouTube pendant que les gens jouaient à la bêta que si tu arrivais à tuer Redo pendant la première quête du Doshaguma, tu pouvais débloquer faire sa quête, tu pouvais débloquer de faire sa quête tout le temps. Le problème c'est que je l'ai mis près du crâne et qu'il s'est enfui, donc bah merde. Je vous posterai la vidéo de ça. Alors, je vous mettrai du coup l'essai où j'ai gagné. Parce que plus tard, je le retrouve sur la map pendant que je me balade et je me dis c'est le temps. Du coup, cette fois-ci, j'avais le temps, j'avais 50 minutes pour le tuer. Au lieu des 20 minutes que la quête du Doshaguma m'a laissé. Donc, je vous donnerai les deux, là, la fin de l'essai final et toute ma première quête avec lui. À part ça, Doshaguma est surprenant. Alors, je l'avais affronté au marteau la première fois, donc c'est peut-être la mobilité qui m'a fait dire qu'il était un peu pourri. Mais la grande épée, c'était autre chose. Je me suis pris beaucoup plus de coups, il tapait beaucoup plus fort. Aussi parce que j'ai eu une moins grande expérience à la grande épée, mais bon. Donc ce que je vais faire, moi, alors mon projet ultime, c'était de tuer chacun des 4 monstres avec chacune des 14 armes. Je pense pas que ça va se faire, je pense que je vais me concentrer sur les armes que je préfère. Donc je peux vous dire que je vous sortirai... Alors déjà j'ai un kill au Redo, au marteau et à la grande épée que je vais vous sortir. Et je vais aussi vous sortir sûrement un kill au Redo avec quelques genre maximum 5 armes de plus. Et je pense que ça sera tout pour la bêta de Monster Hunter Wilds. Après ça on ira finir nos épisodes sur Sunbreak. D'ailleurs, j'ai un peu la rage parce que j'ai tourné le dernier épisode de Sunbreak que j'ai tourné avec les 2 quêtes les plus dures du jeu, c'était le Super Valstrax et la Super Narwa. J'ai oublié de démarrer OBS, donc j'y record dans le vide, j'ai un peu la haine. Mais bon, on n'est pas là pour ça. Donc je pense que c'est à peu près tout ce que j'avais à dire. Mon PC le fait tourner, mais je vais quand même m'améliorer pour éviter les petits problèmes qui peuvent gêner. Parce que j'ai eu quelques problèmes. Après, bon, c'est une bêta et à ce qui paraît, elle est pas... Je m'en sors bien parce que je peux pas vous mentir. Entre deux quêtes, je suis parti regarder sur Twitter et les gens, ils ont ils ont des bugs graphiques, ça me tue de rire. Les, les modèles de monstres, on dirait des modèles PS1, je te jure. Le Redo, il est magnifique. Avec la tête en carré. Même les personnages dans le jeu, ils sont bons. Je crois que le truc qui m'a fait le plus rire, c'est que tu vois la priorité du jeu quand le modèle de Gemma, le forgeron, le jeu fait bien son effort pour modéliser tout son corps, mais sa tête elle est carrée. Donc, c'était pas mal drôle ça. Bon, je vous laisse pour la chasse où je vais arrêter de parler et je vais sortir d'autres vidéos sur la bêta de Wild. Ce sera surtout des chasses au Redo. Si vous voulez d'autres chasses contre les autres monstres, dites-moi. J'ai une quête de Balahara que je posterai sûrement aussi parce qu'elle était vachement sympa. Et c'est à peu près tout. Allez, je vous laisse apprécier le reste de la vidéo. Bye bye. お疲れ。おーい。覚えた？おーい。こちらです。君のことを聞いているよ。今日呼ばれたわけはわかるかな？はい。禁足地の件ですね。ここよりはるか東にかつて大国があった。1000年の昔に滅んで無人となり、以来立ち入りが禁じられている。今は文献に記録を残すのみだ。だが数年前、一人の少年が保護された。彼は森人の一族を名乗り、里に暮らす人々の存在を語った。信じがたいと学術院が揺れているのは知っての通りだ。文献にその里の記録は？皆無だ。ただ彼のペンダントは未知の物質で作られていた。次に少年保護の経緯だが、
はい。当時とあるモンスターが里を襲撃。彼は単身逃げ延びた。だが使った地下道が崩壊。その後我々が保護した。以上だ。人々の安否は不明。モンスターの情報を。不明だが学術院の見解ではすでに滅んだモンスターの可能性があると。絶滅種。ギルドは森人一族の救助とモンスター白の護衛の調査を決定した。君を金属地調査隊ハンターに任ずる。拝命しました。森人の里を目指すには現地の調査と案内役が不可欠だ。そこで君に頼みがある。アルマと申します。大丈夫。さあ。いい場所があったらベースキャンプを作るって。腕が鳴る。すべてはそこからですね。見つかるといいな。見ろ。これかじ。すごい数。極度の興奮。何かを追っている。人だ。力め。あんなのに止めるか。どうしろっての。何かが。あれで近づこう。できるのですか？やってみる。よーし、やったな。
もう大丈夫。サムルと安心して心配ないよ。よっ、驚いた。本当に人がいるとは。潮流種の一どうしよう。お兄ちゃん。お兄ちゃん、私セクレトであいつが来て。でもお兄ちゃん。あいつってさっきたくさんいたやつかな。うんうん。お兄ちゃんはどうしたのかな。私を逃がして一人で。まずくない？お兄さんはどこに？セクレト、お兄ちゃんの匂いを覚えてる。行こう。ええ、皆さんはベースキャンプの場所を。分かった。でも助けが必要なら呼んで。二人のことは任せてよ。必要なものは置いてくから。行こう。お願い、この人をお兄ちゃんのところに連れてって。頼む。行こっか。じゃあ見つけてくるね。さあ。気をつけて。こっちは任せな。はーい。念のため準備していきましょう。そうそう。了解しました。武器の感触を確かめたら出発しましょうか。もう準備はよろしいですか？セクレトで匂いを追いましょう。セクレトはとても賢いですね。匂いを嗅ぎ分けて自ら目的地に向かうだなんて。今のはあそこに。
全確保のためギルドは対戦の討伐を要請します。
もう安全だ。よし。よかった。申し遅れました。私たちは待ってください。何が起きて、まさかあなたたちがどうやって。実は妹さんからあなたのことを伺いました。妹はどこに。我々が保護しています。一緒に来ていただけますか。ここだよ。すぐに分かった。ええ、信号弾の通りでした。ご無事で。こちらに。お疲れ。おかえり。お、早かったな。妹さんはあっちですよ。早く行ってあげて。風も防げますね。ガリアードとしては申し分ないよ。ちゃんと手当てしなきゃ。手は多い方がね。だからゾロゾロゾロゾロたくさん来すぎ。ほら、手当てしないと。私たちでできるから。お、ノロ。よかった。話はうちのハンターが聞いとくから一旦チロ。はい、行くよ。ほらほら、こちらに戻って。さっきはすみませんでした。助けてもらったのに訳がわからなくなっちゃって。本当にありがとう。ありがとう。イサイです。近くの村に住んでいます。ナナです。アルマと申します。西のすごく遠くから来ました。探し物があって皆で旅をしています。あの場で一体何が。妹とセクレトに乗る練習中だったんです。僕が行けなかった。油断していて。ノノを逃がして奴を引きつけて走って。でも足を滑らせて落ちてしまったんです。ところであなたたちは先ほどは驚かせてしまって申し訳ありません。一体何をやったんですか。その道具も人に扱えるものとはとても思えない。私たちの故郷では大きな生物から人々を守るためにこうした道具を使うんです。もちろん決して人には向けてはならない決まりの上で。そしてこれを持つには許可が必要で。はあ、許可、道具、はあ。そのおかげで僕たちは助かったんですね。ところであなたたちの村はどちらに。セクレトで少し行ったところです。僕らは祖母と一緒に住んでいます。もしかして森人という一族でいらっしゃいますか。森人ですか。違いますが。そうでしたか。実は私たち
彼の故郷を探しているんです。その一族の名を森人と。森人か。ごめんなさい。聞いたことはないです。いや、もしかしたら族長なら何か知っているかもしれないな。あなたのセクレトを長らくお借りしてしまいました。どうもありがとうございました。あのセクレトはあなたの村で？はい、卵から育てました。僕たちにとって大事な相棒です。とても賢いですよね。頼りになりました。そうなんですよ。危険に気づいて避けたり、匂いを覚えたりするのが得意なんです。その分扱いが難しくて乗り手は限られるんですが、特にあいつは賢すぎて乗り手を自分で選ぶようなところがあるんです。だからあなたが乗りこなしていたのを見て本当に驚いてしまいました。とりあえずお二人の怪我の手当てをしませんか？